Ovu pesmu posvećujemo svim sportistima i selektorima koji su učinili da 2018. godina bude jedna od najuspešnijih u istoriji generali sporta. Idemo! Krenuli smo svi to četvrtka putem slave, da branimo osvojeno zlato prošle tare. Prva disciplina kroz generali slavi, Miljana i Sloba 2 zlata su nam dali. Kada pričamo o pucanju iz vazdušne puške, tu smo svi doživjeli vrhunske trenutke. Devojke sa puškom baratale su vešto, Ustreljani lako drugo zauzele mesto. Boki i Mila su pucali ko zmaj, zlatni strelci doživjeli fantastičan kraj. Šta reći za pikado, za majstore zanata, hladnokrvni Markus je pogađao do zlata. U šahu beše više znanje nego sreća, medalja u ovoj kategoriji je treća. Sa Saškom na čelu odbojkaši kad su stigli, zauzeli četvrto mesto u muškoj ligi. Nedostajalo je malo, igra 4-2 formata, dok je Maša Lavica predvodila do zlata. Odbojkašice dominantno dospele do bine, Saška, Jeca, Miljana i u 2 discipline. Za sve što su prikazali i ljubav prema kompaniji, nema straha tu uz njih jer to su naši lavovi. Za sve što su prikazali i ljubav prema kompaniji, nema straha tu uz njih jer to su naši lavovi. Fudbaleri dobro igraju, svaka tekma jaka, ajmo hrabro momci, samo tika taka. Najglasniji su bili u finalnom danu, uzeli su bodove al nemaju medalju. Tamo na terenu gde najbolji se šalju, Dare i ekipa su se tukli za medalju. Za srebro ispod koša blistao je Juga, borba košarkašica je bila jako duga. Stoni tenis 5, tenis 6 mesto, Milenine devojke opet zauzele presto. Nije bila utakmica baš lepa za oči, ali osvojeno zlato mnogo će pomoći. Zorica i Ljilja su blistale od sreće, Stoni tenis lagano, uzele su treće. Slađa i Vesna, čim su je odmerile, četvrtu u pikadu, odmah su overile. Borba je u kuglanju bila vrlo tesna, tu su sjajni Nikola, Branko, Slađa, Vesna. Lavovska je bila borba u poslednjem danu, odbranili smo zlato u generalnom plasmanu. Hvala vam za sve, za humanost, fair play, hvala vam za vaše sjajne pobede, za uspehe, pobede u kontinuitetu. Vi predstavljate generali u najboljem svetu. Za sve što su prikazali i ljubav prema kompaniji, nema straha tu uz njih jer to su naši lavovi. Za sve što su prikazali i ljubav prema kompaniji, nema straha tu uz njih jer to su naši lavovi.